Hello, sathi khan, apni khan kina ase? Na, bhale ase. To apni kina ase? Moi bi bhale ase. Aji to moi sari lagai na ase. Kile na moi reels banabole ase na. Reels banabole ase? Acha, to banabi. Kina banabole ase? Aro koi dibi. Etu ba moi sari lagaishe. Kina hobo najane, moi sari lagabole najane. Etu ba moi YouTube te sai na lagaishe. Apni khan bi sari khan lagabole mon jai hoile lagabole napare to moi nisna YouTube te search kuri na sari tu ena lagai lobi de. Najanile tu nabanabi. Najani kena ki jabardasti ase na ki? Ki YouTube tu training room ase? YouTube te sai kena bi lagai na ki? Are. Ase mura sari la looks. Moi tu iman bhal lagi ase. Apni Naga manu ase na plains ase ho? Moi tu apni koa tu Nagamese koi. Aru apni la dressing tu sari lagabole koi ase. Moi tu confuse ase tu. So, etu la video bi moi la Instagram te pabo. Apni khan etu sari lagai na bana la reels te sabo mon jai koile toh moi la Instagram te follow kuribi. Bye bye. Apni ke tu na bhal lagibo, hoile bi ami ke tu na etu bishi biya dikhi ase de. To etu tu ki? Etu tu Facebook te ase. Aro Instagram te bi follow kuribi koa. Wa? Apa, apa, apa. Moi la phone na bishi hang khai ase de. Etu Facebook te hi follow kuri ase. Nahoile tu Instagram te aro follow kurile na bishi hang khai ase. Etu para tate tu moi follow nakuribo. Apni sabi koa tu follow kuribo koa ase de. Ena nakuribo moi. Biya napabi. Khali ami tu accept yate, Facebook yate follow kuribo. Kafi ase na? Tata.